Kata Nabi, bukan umatku yang paling terbaik narekko najamai akhirat nallupai linona. Tapi umat yang paling terbaik, umat kaminang makessing, umat kaminang makanja, najamai linona de' nallupai akhiratna, na najamai akhiratna de' nallupai linona. Nasaba rakkatere lebo'na ilino barakkana jama-jamangnge. Betul? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Camat Kecamatan Lilirilau, Kabupaten Soppeng. Terima kasih banyak Pak Camat kehadirannya. Mudah-mudahan Pak Camat sehat panjang umur. Senantiasa mengayomi, mendidik dan membina kita, insya Allah. Yang saya hormati, yang saya muliakan, alena Bapak Anggota DPRD Kabupaten Soppeng yang terpilih. Yang saya hormati, yang saya muliakan segenap pengurus Masjid Nurul Ittihad beserta dengan para guru-guru, para alim ulama, para ustadz, ustazah, para kiai, para gurutta. Wabil khusus kepada seluruh orang tuaku, tomatoakku, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, wabil khusus, masya Allah, ibu-ibu majelis taklim, masya Allah, roa paga. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir pada malam ini, insya Allah, ibu-ibu yang dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Apalagi, Masya Allah, wita kudunna engka manenni warnae. Ada hijau, ada kuning, ada putih. Mudah-mudahan lunas. Lunas. Alhamdulillah. Wasengi defa wajai. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Tosukkuru simappoji tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala nasaba engka muanne siki nawereng umuru malampe nennia tubu majjappa, sehingga natopada engka siki hadere ri lalenna iye wennie. Ya degaga akkatta laing sangadinna untuk peringati Isra Miraje'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insya Allah engkae riakkattai na degaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Loki tama suruga? Mau masuk surga? Mateki yolo. Tidak mungkin de nawenni langsung. Alhamdulillah. Yang kedua, salawat nennia mappassalama tenrilupekki kiringengngi lao ri pangulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi attimpakengngi laleng asalamakeng, Nabi jellokengngi, Nabi attimpakengngi laleng asalamakeng nennia apatiruang, na sehingga weddingngi riola dua wanua, iyanaritu jama-jamang linota makkotofaro tu jama-jamang akhiratta. Nasaba sia-sia tu, jangan sampai linomi bawang mannennungeng rijama, nakiallupai akhiratna, sia-sia matu ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Bukan umatku yang paling terbaik narekko najamai lino nekia nalupai akhiratna. Kata Nabi, bukan umatku yang paling terbaik narekko najamai akhirat nalupai linona. Tapi umat yang paling terbaik, umat kaminang makessing, umat kaminang makanja, najamai linona de nalupai akhiratna, na najamai akhiratna de nalupai linona. Nasaba rakkatte ri lebo'na i lino barakkana jama-jamangnge. Betul? Matanre jabatang sama di hadapan Allah. Sogi kasiasi matanre, sogi kasiasi sama di hadapan Allah. Tapi rakkattai barakka'na. Kadang ada orang banyak hartanya, maega waramparanna, tapi de nakkegunangngi ri agamae, maka degaga barakka'na. Kadang ada orang tinggi jabatannya, tapi de nakkegunangngi ri agamae, degaga barakka'na. Kadang ada orang tinggi sekolahnya, S1, S2, S3, S teler. Tapi nakkegunangngi lao ri anu nacaccana Puang Allah Ta'ala, degaga barakka'na. Jaji tuwoki mannennungeng barakka'na, e Puang. Allahumma barik lana, e Puang, pabarakkakika. Magai kita datang peringatan Isra Miraj, yakkattai ri lebo'na untuk peringatan Isra Miraj, aga diakkatta wene ye? Barakka'na yaro. We, kessippaka kalau kita melaksanakan peringatan Isra Miraj? Betul? Jadi salah itu kalau ada orang tidak suka peringatan Isra Miraj. Kenapa tidak suka? Nah, banyak maknanya. Makessing lao-laona. Di peringatan Isra Miraj engka mengaji, itu mengaji baik apa tidak? Baiklah. Di peringatan Isra Miraj ada ceramah, itu ceramah baik apa tidak? Baiklah. Di peringatan Isra Miraj ada pembacaan salawat, salawat itu baik apa tidak? Baiklah. Di peringatan Isra Miraj engka beppa, itu beppa baik apa tidak? Idoko lisu. Engkana iruntu. Depa gaga iya. Mengerti ku panitia. Subhanallah. Alhamdulillah. Na loki lo tega ye, ujung-ujungnya kita akan menghadap di hadapan Allah. Loki lo tega ye, ujung-ujungnya kita akan menuju satu titik, namanya kematian. Nah, mau ke mana kita, ujung-ujungnya pasti akan menghadap di hadapan Allah. Maka jadikan peringatan Isra Miraj sebagai bermuhasabah diri. E Puang, egana dosa yang kita lakukan satu tahun yang lalu. E Puang, 2023 sudah kita tinggalkan. Sekarang masuk tahun 2024. E Puang, paparakkia-kiaki kasi. E Puang, pasagenaiangngi kasi. E Puang, palomoiangngi dalleta. E Puang, palomo-lomo jama-jamakku. Supaya namudahkan oleh Allah, minta barakkana. Saking berkahnya ini bulan, saking istimewanya ini bulan, Rasul pernah berdoa dengan tahassus, dia berdoa di hadapan Allah. Apa doanya? Kalau yang tahu silakan ikut. Allahumma barik lana fi. Nangka doa makan. Doa memasuki bulan Rajab, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tania Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Anre yaro. Eh Puang, pabbarakkakiaki kasi. Ya Allah, berkahi kami pada bulan Rajab, wa Sya'ban, pada bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan. Sampaikan kami, ya Allah, sampai pada bulan Ramadan. Sampaikan kami, ya Allah, sampai uleng malebbi, uleng natellai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uleng pammase nennia uleng mabbarakka, uleng natellai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu nalomo-lomoiyangngi Puang Allah Ta'ala dalletta, uleng natellai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napataleppi-leppi appalatta Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi pigau deceng, maka dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Nigi-nigi melo addampeng, naddampengi Puang Allah Ta'ala dosana. Nigi-nigi melo doang ri Puang Allah Ta'ala, akan diterima doa-doanya, barakka'na bulan Ramadan. Maka mari bersama mengucapkan marhaban ya syahru Ramadan. Semuanya. Subhanallah. Hebat paru. Barakka'na ro Miraju. Bu, mau selamat? Mau bahagia? Weh, subhanallah. Makenca-kenca ta ibu-ibu, Pak. Siaga kadera, 80% ibu-ibu yang sponsori. Bapak-bapak, ya tommi. Pak, ya tommi rongka. Tapi memang selalunya rame itu kalau peringatan, apalagi maulid, banyak sekali yang ibu-ibu yang datang. Kenapa? Pertama, untuk runtu'i ceramana ustaz e. Yang kedua, iye weddingnge didoko lisu, maega to naruntu ibu-ibu e. Makanya ya, ko laoki majelis taklim, tiga dianjurkan dibawa. Yang pertama, bawa tasbih, sarekkuammengngi massikkiri. Yang kedua, bawa Al-Quran supaya kita bisa mengaji. Yang ketiga, bawa kantong-kantong, siapa tahu engka wedding doko lisu. Amin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Coba, coba, ya, ya. Coba di sebelah kanan dulu, sebelah kanan. Coba. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi, 83 nilainya. Coba, coba, sebelah kiri sini. Coba. Jangan disaingi. Masa lo kina saingi ya? Nah, coba, coba sebelah kiri. Coba. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Woi, 89,5. Makencang. Oke, ibu-ibu sudah. Bapak-bapak. Ayo, pakasiri kapa? Coba. Bapak Camat yang pimpin. Coba. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Indo. Ya, 110. Alena runtu pialai. Intervensi panitia. Subhanallah. Baik, hadirin wal hadirat sidang jamaah peringatan Isra Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasul diperjalankan? Maga dipallalengi Nabitta dalam kehidupan, ada kejadian yang sangat luar biasa sehingga melatarbelakangi Nabitta na diundang ketemu langsung dengan Allah, yang diperjalankan dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, dari Palestina naik langit pertama sampai ke langit ketujuh, dari langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha, dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju ke Sabaha. Kenapa Rasul diperjalankan? Pertama, karena Rasul dalam keadaan gunda gulana, punnai masalah. Aro, apa hikmah di balik kisah ini? Degaga rupa tau degaga masalahna. Betul? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam punnai masalah. Semua pasti punya masalah. Nah, Nabitta disayang oleh malaikat, dijaga oleh malaikat, bersahabat dengan apa? Kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Rasul punnai masalah. Apalagi idi rupa tauwe, pasti mega masalata. Muaseng camat ri Lawala degaga masalahna, bu, liwa egana. Betul? Nah, tapi menurut survei yang terbaru, yang paling banyak masalahnya sekarang, caleg banyak yang tidak lolos. Minta maaf. Aku ada yang tidak lolos. Tapi engka to lolos, subhanallah. Ya, apa masalahnya Rasulullah? Yang pertama masalahnya Nabi Muhammad, amurena Nabitta matei. Pamannya Rasul yang menjaga di masa kecilnya. De namaitta, siapa namanya amurena Nabitta, Bu? Abu Goso. Abu Thalib. Ah, nengka Abu Goso. Minta maaf, Pak Camat. Ibu, Bu, ya. Pertama, meninggal pamannya Rasulullah yang menjaga di waktu masa kecilnya. Yang paling menyedihkan, amurena Nabitta Abu Thalib mati tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. De namaitta matena amurena Nabitta, meninggal lagi istrinya Rasulullah yang sangat dicintainya, habis hartanya untuk membiayai Nabi, sponsorship utama ketika Rasul keluar dakwah, yang istri sayanginya, istri pertamanya yang bernama Siti Khadijah meninggal. Apa hikmah di balik kisah ini? Degaga rupa tau, degaga rupa tau akan tuo mannennungeng ri lebo'na lino. Lo manekki mate. Bu, jadi sadarki loki tu mate. Nega natoha tau de nasadar, de namate napappada-padamui esso na wenni, napappada-padamui tikka na bosi, napappada-padamui wettu sempajang, tania wettu sempajang. Iyapa nassempajang narekko essona Juma, ciceng siminggu. Engka to massempajang wekka dua mi sitaung, Idul Adha mi na Idul Fitri. Passempajang burasa. Aro? Sadar, jadi loki mate ye. Amurena Nabitta mate, istrinya Rasulullah mati, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga meninggalkan dunia ini. Jadi lo manekki mate, matanre jabatanna mate, degaga jabatanna mate, tau sugi mate, tau kasiasi mate, ustaz e, imunripi. Ih, kalau maccarama. Betul? Intinya nasa Nabitta, narekko meloki nasa salama, hanya dua golongan ki padecengi, aga ero? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamottoni matu essuniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neka majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja sholat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Ada orang rajin sholat, tapi bau, raja paggosip. De'to gaga di Soppeng mappokoro? De'to gaga? Niga makkeda? Konyeni onronna. Engka to tu. Pura, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Maccarita maneng. Namo nacarita maneng. Wajunna de naserasi kurunu nacarita si. Oh, endo, iyaro cillana yanu palsu. Iyaro renconna palsu, magai maddekke ku isinna. La ilaha illallah. Aga tu? Betul tidak? Aro mengaku ni. Maka datang peringatan Isra Mi'raj bukan hanya sekadar gaya-gaya. Datang peringatan Isra Mi'raj bukan hanya sekadar foto-foto. Selesai Isra Mi'raj, dega hikmah kita petik, ubah-ubah ni ero. Tahun 2023 sudah kita tinggalkan, tahun 2024 sudah kita majukan, berubah. Ya motoro sifatta 2023 ditiwi si 2024, kapan ki mau berubah? Naloki mate ye. Mana Kanis? Oh, perubahan. Mette si anu, oh, pendukung Anis ya. Subhanallah. Ye, Bapak, ye, Bang. Salama, salama. Tenang, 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 tenang. Pokoknya tunggu perumuman KPU. Tenang bawang ni, tenang bawang ni. Engka pemerintah matoroi. Anies koe. Wah, teto. Prabowo koe. Ganjar. Nomoro siaga? Lari ko. Ah, ya manenna iye. Pura maneng runtu 300 sebbu. Betul tidak? Angaku ko. Subhanallah. Hei, berubah, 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 berubah. Ya. Apa yang akan menentukan, Ustaz? Dua jalannya. Apakah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah atau mati dalam keadaan su'ul khatimah? Makanya ketika habis sholat kita berdoa di hadapan Allah, bermunajat, "Eh Puang, engka matikan aku ya Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah." Sambil appala ri Karaeng Allah Ta'ala. Bahasaku ero, Bulukumba. Sambil meminta sama Allah, mellauki ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, mudah-mudahan engkau matikan aku ya Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah." Makkuannanaro, menurut anre gurutta, narekko suju paccappurengngi, dena maregaga lampeki koro sujutta. Tidak apa-apa dipakkalabbu-labbu ero, bahasa Bulukumba ero. Tidak apa-apa dikasih panjang-panjang di situ sujutta supaya kita minta sama Allah, mudah-mudahan kita dimatikan mati dalam keadaan husnul khatimah. Sambil kibaca doanya. Aga doanya? Cueki, ikutki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ulangi. Jalangkote. Dua. Ulangi, ulangi, accoeki, accoeki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nami manessa. Artinya, ya Allah, berikan kami kemudahan, ya Allah, jangan Kau berikan kami kesusahan. Ustaz, kenapa mesti dalam kemudahan? Kenapa mesti dalam keadaan kesusahan? Oh iya, karena ketika menghadapi sakarat, ajaki capai, karena di situ mi puncanya setan ingin mengelabui orang mati, supaya orang mati ini tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Maka tea kerangi, aja kerang. Narekko engka tau dipamadang kita kessinna salatnya, bagusnya salat tahajudnya, luar biasa passidekana, tapi ketika menghadapi sakarat tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Magai, menurut riwayat itu setang 41 kali berubah mukanya itu setang. Dipakkita-kita lapong to mate. Kadang datang seperti orang tuanya, kadang datang seperti neneknya, kadang datang seperti istrinya. Yang datang bukan kakeknya, bukan istrinya. Yang datang setan supaya tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Maka Rasul ajarkan, narekko dirapi to mateta menghadapi sakarat, kata Nabi, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakan orang dalam keadaan sakaratmu, bacakan surah Yasin. Oh Puang, kualleni pabbaraka'na bacaan surah Yasinku, wale pabbaraka'na bacaan surah Yasinku. Narekko melo kicabu nyawana totoakku kicabu, tapi aja kisessai. Jikalau tidak, ya Allah, sembuhkan dia dari penyakitnya. Jikalau tidak sembuh, maka dosanya berguguran. Barakka'na surah Yasin, bacangenni iyaro. Tappa engka salah paham, berarti iyaro surah Yasin, Ustaz, surah untuk mate? Tidak. Itu surah Yasin diala barakka'na. Apa iya idi nappa kibaca surah Yasin engka pa to mate. Baru kita lila nadapi orang mati. Identimi Yasin mate. Padahal iyaro surah Yasin banyak manfaatnya. Punnaiki masalah, baca surah Yasin. Eh Puang, egana masalahku lengi Puang. Banyaknya masalah kuhadapi ini bulan, ya Allah. Jauhkan dari segala masalah, baca surah Yasin. Karena namanya manusia degaga rupa tau degaga masalahna. Betul? Tapi yang menurut yang saya tahu, yang paling banyak masalahnya makkunraie. Bah, menurut informasi, masalah yang pertama, arisanna depa nenre, malippuno si. Maka pi nenre tajengngi. Masalah yang kedua, cicilanna depa nalunas. Masalah yang ketiga, anakna elo botting. De to jadi masalah, yang jadi masalah bapakna elo to. Macam di surah Yasin. Umpama. Jadi tidak ada manusia tidak punya masalah, punya masalah, bacakan surah Yasin. Ada anaknya nakal, coba setiap malam Jumat bacakan surah Yasin. Eh Puang, pabarakkana bacaan surah Yasinku, jadikan aku menjadi anak yang soleh dan soleha. Engka lasata, ania garinta, engka lasata, seakan-akan belum disebutkan oleh Allah. Coba terapi dengan Al-Quran. Al-Quran salah satunya surah Yasin. Jadi itu Al-Quran pabbura, Yasin asyifa, pengobat. Jadi punya masalah, baca Al-Quran. Engka masalata, baca surah Yasin. Engka natta betta, baca surah Yasin. Engka inretta, wajai. Nah, tidak mungkin surah Yasin langsung lunas. Betul? Bacani surah Yasin, najago ruku beri. Alhamdulillah. Menghadapi kematian, bacakan surah Yasin. Setelah sudah bacakan surah Yasin, bisik kami, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Coba semuanya. La ilaha illallah. Semuanya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kata Nabi, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah." Nigi-nigi naseng mate naccapuri nasaba kalimat la ilaha illallah, maka degaga onronna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala kuritu. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Tappa engka mette bagampanna tu ustaz lo kitama ni suruga. Pesanni pale betta-betta lo pake mate nappa dibaca la ilaha illallah. Oh, tidak semudah itu, Besti. Betul? Jangan gampangkan kenapapun kebiasaan menghadapi sakarat. Ketika menghadapi sakarat, musti biasakan pabiasa ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pura ke sempajang subuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 100. Setelah baca 100, bacanga si istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. 100. Kemudian salawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 100. Tellu dikali 100, siaga? 300, 300 dikali lima, siaga? 1500, 1500 dikali 130 hari. Ah, pokoknya mega. Ini serekengi. Ah, cella matematikaku. Betul? Lebih baik iyanaro dijama yolo. Ko puraki massempajang subuh, jangan langsung berdiri wae, magi namperi-peri wae tauwe do. Kenapa mesti cepat-cepat? Beristighfarlah dahulu, tuda-tuda saiki dolo, punnaiki ade. Beristighfar, iya tosi tu adatta di Indonesia, termasuk di Sulawesi, termasuk di Kabupaten Soppeng. Duduk dulu beristighfar. Jangan dulu langsung berangkat, beristighfarlah dahulu. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Wih, hebat paga. Makanya Nabitta, "Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih." Beristighfar, mohon doa dan ampunan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosata. Naweddingi nonnoi pammase, naturungi barakkai ri kampotta. Amin. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Malampe nakko iyaro dibahas. Ah, diperjalankanlah Rasul. No, diparentai melalui dengan malaikat Jibril. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaikat Jibril, kau jemput kekasihku Muhammad, ingin kuhibur, punnai masalah." Aro, apa hikmah di balik kisah ini? Sebaiknya yang punya masalah jangan menyalahkan orang lain. Koreksi dirimu sambil bermunajat di hadapan Allah. Puraniga suju, puraniga marengkalinga, puraniga beristighfar, puraniga massalawa. Iyaregga na de, yakko de koreksi dirita, pamega salawatta, nawedding jaji napollomo-lomoi Puang Allah Ta'ala, nawedding namudahkan urusanta. Alhamdulillah.